Cayenne, la due parto. Kvar, la regio de longestis che mosi estas saggiulo in la nordo, cai post la recomendo de gong shuban, sem malfacilajo tui donis audienzum. En tro mallonga vesto, mosi post gong shuban, eniris la salonon kiel long corura ardeo. Li reverenzis cae ecparolis tranquille. Ien homo qui une shatas sian calation, sed volas steli la defectitan charon de naibaro. Qui une shatas sian broditan silcajon, sed volas steli la mallongan feltan bluson de naibaro. Qui une shatas sia in rison cae viandon, sed volas steli la branajon de naibaro. Kia homo li estas? Li certe suferas kleptomanion, la regio diris malkaŝe. Nun la teritorio de regno Ĉu kovras 4.000 liojn kvadrate, dume tiu de regno Song nur 500. Ĉu tio ne similas al luksa kleŝo kompare kun aĉa ĉaro? Regno Chu havas iun mong, kie abundas rinoceroi, sovagiai bovoi cae cervoi, cae la abundezzo de fiscioi cae chelonioi en Giang Shui cae Han Shui estas sen rivala. Dume en Regno Song ne trovigas ec fasanoi, leporoi au carpetoi. Io gli assimilas al riso, cae viando, compare cum branagio. En regno Chu abundas ciai bonc valitai grandai armoi, dume en regno Song tiai tutte ve existas. Tio gli assimilas al brodita silcajo, compare cum mallonga felpluso. Lau mia opinio, invadante Regnon Song, viai officistoi agas same kiel tiu kleptomaniulo. Vi diras veron, la regio capiesis. Tamen, Gong Shu Ban iam fabricis nubescalon por mi. Ne decas che gi restus senutilo, cai oni devas batali. Tamen, via venco ne estas certa, diris Mosì. Se trovigias lignostipoi, nun mi povas provi. La regio estis sciemulo. Li audis tion cum plezuro, cae ordonis che oni tui alportu stipoi. Mosì demetis sian zonon, cae faris curbon per gi contra o Gong Shu Ban, kiel urton. Poste li dividis la stipoin en du partoin, donis unu parton al Gong Shu Ban, cae conservis la alian duonon por si. Tiui estis la bataliloi de la atacanto cae defendanto. Ili comencis batali per la stipoi kiel en sciacludo. La stipoi de la atacanto sciovigis antauen, tiui de la defendanto ilin forbaris. Unu flanco retirigis, la alia uscigis antauen. La regio cae liai corteganoi comprenis nenion. Ili tiel movigis antauen cae malantauen naufoion. Ambau shaine shangis naufoie sia in manovroin. La attaccanto cae la defendanto. Poste Gong Shu Ban cessis ludi. Cai Mosì turnis la curbon al si. Ŝajne du foje li rolis la atakanton. La ŝtipoj antaŭeniris aŭ retiriĝis kiel antaŭe. Tamen en la tria fojo la ŝtipoj de Mosì jam eniris la curbon de la leda zono. Kvankam la reĝo kaj liaj korteganoj komprenis nenion, tamen, vidante che Gong Shu Ban
la unua el revige formetis la stipoin, ili sciis che estas venkita ambau foie. Ancau la regio sentis iom da semi lusigio. Mi scias kiel venki vin, Gong Shu Ban diris conteme post momento, sed mi ne eldiros. Ancau mi scias kiel vi venkus min, Mosi respondis quiete, sed mi ne eldiros. Ion vi aludas? La regio demandis cum miro. Li nur intensas min mortigi. Mosi turnis sin cae respondis, lau lia opinio, se li mortigus min, neniu defendus regnon Song, cae li certe successus. Tamen miai 300 disciplui, Jin, Guli cae la aliai, iam attendas sur la urb muro de Song, cun miai defendiloi la invadontoin el regno Chu. Ec se li mortigus min, li neniel habus plida chanzo por successo. Tre efica rimedo, la regio diris tuscite. Do, mine attacos, regnon Song. Quin, per svadinte la region resigni pri la invado, Mosi intensis tui reveni al regno Lu. Tamen li devis redoni unue la vestagioin al Gong Shu Ban, do li vole ne vole iris cun li al lia logeio. Estis iam post tagmeso, cae ambau sentis malsaton. La gastiganto, compreneble, invitis lin al tagmangio, eble iam vesper mangio, cae petis lin passigi la nocton en lia domo. Odiau mi devas foriri, respondis Mosi, cae revenos la venonta miaron. Tiam mi alportos mian vercon, cae presentos gin alla regio. Ciu vine parolas pri iustezzo, diris Gong Shu Ban. Dolorighi cae lazzighi sia in spiriton cae corpon por helpi la suferantoin, estas la tasco de plebacioi. Similagioin la nobeloin ne acceptos, cae li ia estas regio, cara San Landano. Mine tiel opinias, silco, lino, riso cae aliai grenoi, cio devenas della laboro della plebaro. Tamen la nobeloi acceptas se ne scepte. Kiel ne same la justezon? Vi estas prava, Gong Shu Ban diris entusiasme. Ne vidante vin, mi volis invadi regnon Song. Kiam mi vidas vin, ec se vi donatus gin al mi, mi ia ne acceptus, se tio estas maliusta. Tiu case mi iam vere donatsi salvi regnon Song, se viciam agos iuste mi ec donatso salvi la tutan mondon. Dum la interparolado, la tagmangio estis alportita. Fiscio, viando, cae anca u vino. Mosi nec trinkis vinon, nec mangis fishon. Li nur mangis iom da viando. Gong Shu Ban trinkis sola. Tiam li rimarkis che Mosi mangias tre malmulte, li bedauris cae invitis lin preni iom da capsico. Mangiu, mangiu, li invitis sincere, montrante alla capsica condimento cae da bingo. Gustumu, gine estas malbona, nur la fistuloso ne estas tiel dica kiel ennialando. Post quelcae glassoi, Gong Shu Ban pligai igis. Por scipo batalo mi havas hocon cae furbarilon, ciu ancao via justezzo havas ilin, li demandis. La hoco cae furbarilo de justezzo estas pli bonai olla viai, Mosi respondis con firma vocio.
Ni altiras per amo, cae fortenas per gentilezzo. Sen amo ne existos solidarezzo, cae sen gentilezzo estigios frivolezzo. Frivolezzo cae mal solidarezzo, tui nascos disigion. Ami cae respecti unu la alian egalas reciproche utili. Dum vi altiras per hoco cae fortenas per forbarilo, do aliai faros la samon al vi. Ciu tio ne estas reciproca malutilo? Tial tivi de mia iustezzo estas pli bonai ol la viai. Tamen, cara samlandano, via iustezzo presca urrompis mian fan bovlon. Gong Shuban changis la temon cun iom da ebriezzo, quiam li estis refutita, char facte li ne povis multe trinchi. Tamen estas pli bone ol rompi ciuin famblovoin de la songanoi. Sed estonte mi povos fabrici nur ludiluin. Attendu, samlandano, mi montros al vi ian bagatelajon. Parolante, li extaris cae rapidis en sian chambron. Shaine li traserchis la cofruin. Post momento, li reaperis tenante en la mano pigon el ligno cae bambuo. Li presentis gin al Mo-Zi dirante. Strecite, gi povas flugi tri tagoin. Tio ja estas tre lerte farita. Tamen, gine valoras tiom ciom la veturil radoi faritai de charpentisto. Mosi rigardis cae formetis gin sur la maton, dirante. Li prilaboras tri zoloin da ligno, iel che gi povas porti quindec sci oin. Cio ciu utilas alla homoi estas lerte farita cae bona. Io ne utilas alla homoi, estas mallerte farita, cae malbona. Co mi forgesis, Gong Shuban malebri igis refoie refutite. Ni ja devis scii che tia estas via opinio. Tial agu ciam giuste. Mosi rigardis alliai oculoi, cae diris sincere, ne nur l'ertezzo ec la tuta mondo appartenos al vi. Mi genas vin tro longe, gis la venonta iaro. Dirinte tion, Mosi prenis sian pacageton cae adiauis la gastiganton. Gong Shuban sciis che li estas nere tenebla cae consentis. Li accompanis lin gis la pordo. Reveninte, li pensis momente cae enshovis la modelon de nubescalo cae la lignan tigon en cofron en la malantaua ciambro. Sur la reivoio, Mosi marcis malpli rapide. Unue li lazigis, due li ai piedoi doloris. Trie la seca provisagio el cerpigis cae li sentis malsaton. Cai laste charla afero estis arrangita, iam ne necessis rapidi ciel antaue. Tamen, più foie, li estis ancora u pli malfelicia, ol dum la alvoiagio. Appena u enirinte la land limon de regno song, li estis du foie trasercita. Ciam li al proximigis alla cefurbo, li rencontis la collectanto in delam savadonazzo, cae oferis siam pactucon. C'è la suda pordego, pluvego trafis lin. Li clopodis scirmi sin sub la pordego, sed estis forpelita de du patrolanoi cun lanzoi. Tra malsecchiginte, li malsanis pli ol dectagoin pro nascataro. Augusto 1934 traducis so io zei. Notoi la unuan noton li trova siam en la titolo antimilitisto. Mosi, io estas maestro mo,
la fondinto de Moismo. Estis granda cina pensulo cae politica aganto en la quina iarcento antau Cristo. Li predicis antimilitismon cae altruismon amiciuin egale. Liain instruoin cune con liai paroloi cae agui. La discipoi collectis en libron el cies 71 capitroi 53 conservigis. La cefa en havo del racconto trovigas en la quindec capitro el la 71 titolita Gong Shu. Ciui cititai nomui en la novelo escepte de Gong Sung Gao cae A Lian cae la granda parto della dialogo estes autenticai ciuin oni povas trovi tie au citie en la libro Mosi. La regnoi Chu, Song, Yue cae Lu menziitai el la novelo estis feudai landoi de Gou dinastio sia tempe. Regno Lu trovigis en la nuna Shandong provinzo. Piednoto numero 2 clarigas che Zihia estis disciplo de Confuzio. La tria noto estas por Yao kai Shun. Ili estis antiquai regioi consideratai lau legendo kiel plei idealai regantai lauvize en la dutec quara cae dutec tria iarcento antau Cristo. Noto numero quar gou ju on. Hoco cae furbarilo kiu estis instrumentoi por ship batalo. Noto numero quin estas por iunti on. Iunti on estas nubescalo, instrumento por attacchi citadelon. Hiali bajen estis populara canto de antiquai ciuanoi. Sep en la testo aperas mo di anstatao mo zi. Di estas la persona nomo de Musi. Hoc fambovlo. Rompi la fambovlon. Exigi iun de la posteno per ciu oni per laboras sian ciutagan panon. Tio estas forpreni de iu la vivrimedon. La naua cae fina noto clarigas cio estis scio. Cio estis malnova mesunuo de peso, quiu egalas proximume 120 ginoin au 60 kilogramoin. Bonan Zamenhofan tagon al ciui. Jen por vi de Esper Radio cae de Ilei. Dankon Claudia cae bonan tagon de la libro.